Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Елизавета Зайцева. Паян чӑваш кӗнеки пирки сӑмах пуҫарӑпӑр. Петӗр Хусанкай сӑмахӗсем аса килеҫҫӗ. Кӗнекесӗр ҫын вӑл тӑлӑх, туссӑр, пӗлӗшсӗр пекех. Тӗттӗм ҫыншӑн пурнӑҫ чӑтлӑх, ҫутуҫланкӑ кӗнеке. Кӗнекен паянхи вырӑнӗ пирки Чӑваш кӗнеке издательствин директорӗпе Валерий Комиссаровпа калаҫӑпӑр. Валерий Петрович, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун. Нумаях пулмасть Мускавра кӗнеке фестивалӗ иртрӗ. Унта Чӑваш кӗнеке издательстви хутшӑнни те пӗлетпӗр. Кӑҫал мӗнлерех иртрӗ тата хутшӑнакансем йышлӑ пулчӗҫ-и? Кӑҫал ҫак фестиваль иккӗмӗш хут иртрӗ. Унта пӗтӗмпе тӑватҫӗре яхӑн издательство Раҫҫей Федерацийӗнчи тата чикӗ леш енчи ҫӗршывсенчен килнӗ издательствӑсем хутшӑнчӗҫ. Калас пулать, ҫак пӗтӗм Хӗрлӗ площаде кӗнекесемпе тӗрлӗ павильонсем вырнаҫтарса тухнӑ. Питӗ-питӗ нумай кӗнекесем пулчӗҫ ҫак фестивальте. Кӑҫал эпир ҫак фестивале пӗтӗмпе 300 ытла тӗрлӗ кӗнеке илсе кайрӑмӑр. Вӗсем тӗпрен илсен ҫӗнӗ кӗнекесем. Ҫак юлашки виҫӗ ҫул хушшинче кӑларнӑ кӗнекесене илсе кайрӑмӑр. Фестивале хутшӑнакансем вӗсене хапӑлласа йышӑнчӗҫ, пысӑк хак пачӗҫ. Ҫак кӗнеке кӑларас ӗҫре халӗ мӗнле улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ? Ытти издательствӑсем мӗн сӗнеҫҫӗ? Паллах, ҫак Хӗрлӗ площадь тӑрӑх курса ҫӳресен, ҫак кӗнеке тӗрлӗ издательствӑсен ӗҫне курса ҫӳрени, вӗсен опычӗпе паллашни юлашки ҫулсенче ҫавӑн пек пӗтӗмлетӳсем тума пулать. Иртнӗ ҫулсенче эпир нумай калаҫаттӑмӑр, кӗнеке вулакансен шучӗ чакать тесе. Хӗрлӗ площадьре пӗтӗм халӑх тӗрлӗ регионтан килнӗ, Мускавран ҫеҫ мар, Мускав облаҫӗнчен, ытти регионсенчен, тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килнӗ ҫынсем питӗ нумай, вӗсем пурте кӗнекепе интересленеҫҫӗ. Туянакансем пулчӗҫ-и? Паллах, эпир илсе кайнӑ кӗнекесем, калӑпӑр, чӑваш халӑх юмахӗсем, ӑна вырӑсла эпир Виктор Глебович илемлетсе хатӗрленӗччӗ ҫак кӗнекене пирӗн пӗр кун хушшинчех пирӗн сутса пӗтертӗмӗр. Ун пек кӗнекесем питӗ чылай пулчӗҫ. Пирӗн кӗнекесене фестивале хутшӑнакансем хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Чӑваш кӗнеке издательстви кӑларнӑ кӗнекесем интереслентерчӗҫ-и Мускав ҫыннисене? Ытларах хӑш кӗнекесене туянаҫҫӗ? Хӑш писатель-ҫыравҫӑсен ҫырнисене? Фестивале эпир тӗрлӗ темӑпа кӑларнӑ кӗнекесене илсе кайрӑмӑр. Вӗсем пӗтӗмпе каларӑм ӗнтӗ 300 ытла тӗрлӗ кӗнеке. Ытларах фестивале пыракансем историпе ҫыхӑннӑ, культурӑпа ҫыхӑннӑ кӗнекесене хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне иртнӗ ҫулсенче эпир пирӗн центра проза, поэзи, пӗрер кӗнеке илсе кайса кӑтартаттӑмӑр эпир юлашки вӑхӑтра кӑларнӑ кӗнекесене. Кӑҫал ытларах илсе карӑмӑр ҫак поэзие те, проза та, ҫав чӑвашла кӑларнӑ кӗнекесем, вӗсене пирӗн ҫак фестивале пыракансем туянчӗҫ ҫак кӗнекесене. Ну, чӑвашсем ҫеҫ мар интересленеҫҫӗ пирӗн кӗнекесемпе. Калӑпӑр, хӑшӗсем илтнӗ ҫак питӗ пысӑк кӗнеке уявӗ пирки илтнӗ, Грузирен килнӗ, унтан Армени Республикинчен килнӗ пирӗн хӑнасем пулчӗҫ. Вӗсен, вӗсенчен ыйтатӑп, мӗншӗн эсир чӑвашла, вӗсем пирӗн чӑвашла кӗнекесем ыйтаҫҫӗ. Сире вырӑсла кӗнекесем кирлӗ пуль тетӗп. Ҫук тет, пире чӑвашла кирлӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен мӑшӑрӗсем чӑвашсем. Мӑшӑрсем вот Грузинчен килнӗ пирӗн хӑна калать, ман мӑшӑр Етӗрне районӗнчен, эпир унта ҫӳретпӗр, ялан Шупашкара пырсан сирӗн кӗнекесем туянатпӑр. Халӗ мӑшӑр ыйтса ячӗ, проза мӗн тухнӑ ҫак ҫӗнӗ кӗнекесем, юлашки икӗ ҫул хушшинче тухнӑ кӗнекесене вӑл илсе килме ыйтрӗ тесе вӑл хаваспах вӑл Нелли Петровскин Тухатмӑш халӗ пирӗн нумай пулмасть кӑларӑнччӗ, кӗнекине туянчӗ. Ангелина Павловский кӗнеки ӑна интереслентерчӗ. Нумай-нумай пирӗн кӗнекесене вӑл туянчӗ, пирӗн кӗнекесене. Пирӗн экспозицисемпе Раҫҫей правительствин председателӗ Дмитрий Медведев та кӑсӑкланнӑ. Мӗн пирки калаҫни эсир унпа? Ҫапла пирӗн стенд патӗнче пулчӗ Дмитрий Анатольевич Медведев. Ну, паллах, вӑл малтан пӗтӗм пирӗн эпир ҫак фестивале илсе килнӗ кӗнекесене пӑхса тухрӗ. Уйрӑмах вӑл. Чӑваш энциклопедийӗ. Тӑватӑ томпа эпир ӑна гуманитари институчӗпе пӗрле хатӗрлесе кӑларнӑ. Гуманитари институчӗн ученӑйсем питӗ, калама ҫук, питӗ пысӑк ӗҫ турӗҫ. Кӗске вӑхӑт хушшинчех ҫакӑн пек пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫе вӗҫлеме май пулчӗ. Дмитрий Анатольевич интересленчӗ ҫак энциклопеди, ун мӗнле малашлӑхӗ, малалла эсир халь кӑларса пӗтертӗр-и? Ну, тӑватӑ томне эпир кӑларса пӗтернӗ. Ну, эп каласа патӑм ӗнтӗ, малалла энциклопедие малалла ӗҫлетпӗр, пурнӑҫ малалла пырать, мӗншӗн тесен улшӑнусем, ялан ҫӗнӗлӗхсем кӗреҫҫӗ. Ҫавна май Ҫавна май ҫак электронлӑ версие тунӑ пирки, хатӗрленӗ пирки каласа патӑм, малла ӗҫ пынӑ пирки. Унсӑр пуҫне вӑл ача-пӑча литератури, эсир мӗнле ача-пӑча литератури нумай кӑларатӑр, вот ун пирки интересленсе ӑна каласа патӑм. Ҫак юлашки вӑхӑтра эпир уйрӑмах ача-пӑча литературипе чӑнах та нумай кӑларатпӑр. Пирӗн вӑл темпланра питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫак литература пирӗн ӑнланатпӑр эпир, пирӗн чӑваш литератури те, пирӗн кӗнеке кӑларакансен малашлӑхӗ те, ача-пӑча литературисӗ аталантармасӑр малашлӑх ҫук пирӗн. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ чӗлхепе кӑларнӑ кӗнекесене кӑтартрӑм. Калӑпӑр, юлашки вӑхӑтра эпир кӑлартӑмӑр вырӑссен паллӑ писателӗн Корней Чуковскин «Айболит» кӗнекине. Вӑл хамӑр художниксем илемлетсе кӑларнӑ. Вӑл ӑна вырӑсла тата тепӗр енчен вӑл ҫак чӑвашла кӑларнӑ. Ну, ку пек кӗнекесем пир нумай илсе кайнӑ. Малтан ҫавӑн пек иккӗленӳллӗ шухӑшсем пулчӗҫ ача-пӑча литературине и туянӗҫ-ши тесе, но, паллах, интересленекенсем питӗ нумай пулчӗҫ ача-пӑча литературипе. Паллах, хамӑр ҫак Мускавран кӑна мар, пирӗн ентешсем ытти ҫурҫӗр регионсенчен килнӗ, Тюменьрен килнӗ пирӗн ентешсем ҫак ача-пӑча литератури нумай туянчӗҫ. Мускавра пурӑнакансем вара хӑйсен ачисене илсе пынӑ ҫак выставкӑна. Хӑшӗсем утма тин ҫеҫ вӗреннӗ, вот вӗсене те ҫак пирӗн чӑвашла кӑларнӑ кӗнекесене туянса пачӗҫ. Унсӑр пуҫне хамӑр регион, хамӑр республикӑран пынӑ Вӑрнар районӗнчен икӗ ачине пӗр ҫемье илсе пынӑ ятарласа эп калап, эсир ҫула май килтӗр ку фестивале, ҫук теҫ, ятарласа эпир ӑна пӗлнӗ, илтнӗ, иккӗмӗш хут иртет. Ҫавӑнпа та хамӑр ачасене эпир кӑтартасшӑн, мӗн илсе килнӗ эсир литература, ҫак ача-пӑча литературине вӗсем Мускава пырса туянчӗҫ пирӗн ҫак фестивальте. Апла пулсан ача кӗнеке вулас туртӑмӗ вӑл чӑн малтанах ашшӗ-амӑшӗнчен килет. Ҫапла вот юлашки вӑхӑтра ҫак туртӑм палӑрать. Эпӗ юлашки ҫулсенче тӗрлӗ выставкӑсене, тӗнче шайӗпе иртекен выставкӑсенче пултӑм. Калӑпӑр, Лейпцигра, Германире, унсӑр пуҫне Белградра, Сербинче. Ҫак выставкӑсенче, вӑл 14-мӗш ҫулта пулнӑччӗ ҫак икӗ выставкӑра, ытти выставкӑсенче пулнӑ. Эп тӗлӗнтӗм, ачасем нумай питӗ выставкӑсенче ют ҫӗршывсене ачасене илсе пыраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем вӗсем валли тӗрлӗ мероприятисем ирттереҫҫӗ. Халь ҫак туртӑм пирӗн ҫак выставкӑсенче, ҫак фестивальте уйрӑмах иккӗмӗш хут иртнӗ Хӗрлӗ площадьри фестивальте палӑрчӗ. Питӗ нумай мероприятисем ачасем валли ирттерчӗҫ. Тӗрлӗ ҫулсенчи ачасем валли тӗрлӗ выставкӑсем, презентацисем, вӗсем валли тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем ирттерӗҫ. Тата калӑпӑр, кӗнекисем те питӗ нумай ятарласа павильонсем ӗҫлерӗҫ ачасем валли. Апла пулсан пирӗн малашлӑх пур. Эсир пирӗн пата пан диплом йӑтса килнӗ. Ӑҫта ҫӗнтернӗ хисеп палли кусерен? А вот кашни ҫак фестиваль умӗн пӗтӗмлетеҫҫӗ Российӑра тухакан кӗнекесен, чылай кӗнекесен, чылай кӗнекесен конкурсне ирттереҫҫӗ. Кӑҫал эпир икӗ дипломпа таврӑнтӑмӑр. Вӑл Чувашская вышивка в школе. Ҫак вӑл чи лайӑх учебная литература тепӗр ҫак вӗренӳ кӗнеки. Ҫак номинацире пирӗн Чувашская вышивка школе ун авторӗ Жачева тата Ефимова пирӗн ҫак кӗнеке диплом илме тивӗҫ пулчӗ. Унсӑр пуҫне гуманитари институчӗпе эпир пӗрле кӑлартӑмӑр виҫӗ том «Археологическая карта Чувашской Республики». Ҫак ку кӗнеке те вӑл диплом илме тивӗҫ пулчӗ. Пирӗн ытти ӗҫсене те ҫак экспертсем конкурса эпир тата ытти нумай тӑратнӑччӗ ытти ӗҫсене ҫак юлашки иртнӗ ҫул кӑларнӑ 15-мӗш ҫулта кӑларнӑ ӗҫсене. Экспертсем пысӑк хак пачӗҫ. Пирӗн юлашки вӑхӑтра вӑл содержани енӗпе те тимлӗ пӑхаҫҫӗ. Вӗсене оформлени, илемлетес енӗпе ҫак кӗнекесене калӑпӑр. Чӑнах та вӑл. Ҫав кунех палӑртаҫҫӗ или маларах? Ӑна маларах пӑхса тухнӑ. Унта пӗтӗмпе ҫак Российӑри 500 ытла издательство хутшӑннӑ. Вот ҫакӑнта тӗрлӗ питӗ нумай кӗнекесем пулнӑ. Ҫак тӗрлӗ номинацире, вот икӗ номинацире эпир ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑтӑмӑр. Ҫакӑ, паллах, пире питӗ савӑнтарать. Валерий Петрович, тавтапуҫ пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.